Dawa sadit, basta magkaigwaning sa dire o permanenteng masisirungan, ini ang pangapodan kan 59 anyos na si Eden Gonzales, kan Purok 6 Barangay Binitayan, Malilipot, Albay, sa mga may mauyong buot. Agosto 4 kan masulo kay ang sendang harong na mag-live-in partner. Istorya ni Nanay Eden. Nasa trabaho siya sa syudad ning Tabaco kan makaabot sa iyang insidente. An apat na atis na ini, an solamente sa naman na nawalat sa iya. So rice cooker, so heater, tapos so ventilador, may gitara sir, tapos basta sa mga valuable things na gamit ko yaon duman, may alas pa ko yaon duman sa sa jewelry box, may ID. Gabos na bado ko na maray niya unduman. Mga tamong, mga blanket, tuwalya. Tiglalanganan ko nga ni mga sir na daig gamiton. Kung nagkawara lugod, kasurulo lugod. Nagtatrabaho bilang katabang si Nanay Eden. Mantang nag-oro extra sa naman sa vulcanizing shop ang sa iyang partner. Ang sa indang pigkikita. Bako da ang sapat nga ni makapagpatugdok ning panibaagong harong. Di magpasalamat po. Mapapasalamat po ako kung si Simon ang may mauyong buot na may magtabang. Takulaon, salamat po. Hastangon yan, blanco pa si Nanay Eden kung taano nasulo ang sa indang harong. Alagad laom niyang, lugod da iman initinuyo. Sana makonsensya siya. Budaan ka mabagaday man nahali. Yung man sana nahiling kan Diyos. Kung sisay ka lang may kagibo ka ito. Sa ibong kaini, pigpapa sa Diyos niya na sana ang gabos. Sangunyan paramihan trasindang nakikiistar sa iyang tugang. Sa mga maut magtabang, pwede sir man siyang makontak sa iyang cellphone number. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal